Hérna horfum við yfir í Hrísey, hérna blakta kalda fánarnir og hérna ætla ég að skella mér í bað, bjórböðin á Árskógssandi. Kem svoleiðis silki mjúkur úr þessu tilbaka. Þetta dásamlegt. Nú ég búinn að skella mér í bjórböðin, ég búinn að fara upp í slökkunarherbergi, anda með nefinu, búinn að skella mér í smá sána og ég bara nýr maður. Það ekki flóknar það. Eins og þið sjáið þá ég eins og 15 ára í framan, ef 15 ára einstaklingur væri grár og gugginn. En bjórinn í bjórböðunum, það nú rétt að taka það fram að hann ekki áfengur. En bjórinn sjálfur, hann ungbjór og afskaplega góður fyrir húðina á manni og mýkir hana alla sem maður finnur mjög greinilega. En að sjálfsögðu kemur ungbjórinn hérðan frá kalda á Árskógssandi. Kaldi svona stórveldi hér í heimabyggð og eiginlega ekki hægt að fara hér fram hjá þess að minna svolítið á hann. Það gaman að kíkja á Hauganes, þetta fallegur staður, hér skjólshælt og feikilega fallegt útsýni. Hér margt við að vera, hér ekki hægt að fá sér að borða, fara í hvalaskoðun, skella sér í pottana eða sjóinn og eða að gista hér á tjaldstæðinu. Það það sem verið að kíkja á Hauganes, algerlega. Ég komin hérna niður í fjöru á Hauganesi og sjáuði þessa sandfjöru hérna, það háflóð núna, við skulum hafa það í huga og svo horfum við hér eru pottadýrðin, skemmtilegur hérna, skipapotturinn. Þetta dásamlegur staður. Hér ég staddur við Fagraskó. Fagri skóur þetta tæplega hálfa leið frá Dalvík inn á Akureyri. Og Fagri skóur, við þekkjum þetta nafn því að hér fæddur Davíð Stefánsson frá Fagra skói, skáld. Og hérðan frá Fagra skói óbúslega fallegt útsýni yfir fjörðin og litla leyndamálið það. Ef þið staldri hér við í smá stund, hér gott stæði fyrir neðan, gott að tölta hérna aðeins. Hérðan, ef þegar við horfum við fjörðin, þá aldrei að við tannum að við rekumst á hval.